Aengx buangh mbuo cien hnamv nyei mienh muoz-doic zorqv yie mbuo dauh dauh oc. Yie mbuo ih hnoi aengx da'naaiv hietv buonx nor. Naaiv yie mbuo nyei buonx hnangv nor hietv oc. Yie mbuo hietv buonx hnoi ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc haaix nziaauc. Sieqv dorn hengx jienv naaiv. Zuotc jienv ninh mingh mangc gaax ninh hnangv nor hietv. Hietv camv haic nor. Hietv camv haic oc. Naaiv hietv buonx kouv haic oc, nyungc ga'naaiv ndiangx naaiv. Kouv guaengx, kouv guaengx jiex cenv. Naaiv hietv yietc nzong naaiv hietv 10 lengh jiou, lamh 20 biou aqv. Zungv jangx nzong hietv nzengc daaih 20 biou lorqc. Dorh maaih deix horngc gaengh hlo. Naaiv hietv jienv kuotv maeng nzengc wuov. Buonc se hnangv nor. Ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc gaax yie mbuo zoux gong, zoux naaiv nyungc nyanc naaiv. Maaih deix mienh muoz gorngv yie mbuo zoux ga'fei butv zoih naaiv hnangv nor loqv. Mv haih butv zoih waac, naaiv hietv duqv buonc camv haic. Mbuo kungx gorngv, yie gorngv louc mbuox mbuo hietv, zorqv dueiv hietv gorn naaiv, zorqv mv deix daaih zoux nqaai daaih, dorh mingh caux janx tiuv. Maiv gong zoux, hnangv maiv gong zoux nor. Naaiv hietv jienv maeng nzengc naaiv. Zorqv dueiv mingh tiuv gorn daaih hietv nyei gorn, tiuv buonc hietv gorn. Mbuo mienh muoz mangc gaax naaiv, zoux nyanc hopv se hnangv haaix nor. Zoux duqv faaux nyanc mv duqv. Naaiv yietc beu beu hnangv nor naaiv. Mv torngx nyei se dongh naaiv nyungc buonc. Naaiv yietc mbuoqc 50 naaiv, 50 kilo. Ndaam njiec naaiv daaih, yaac jiex ndaam njiec daaih. Dox jienv nor ga'naaiv hengx jienv mingh, hietv jienv mingh. Naaiv oc, hietv jienv ndau kuotv maeng nzengc. Ziux deix bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv yietc zungv cuotv mv buoqv dorngx naaiv liuz nor, ngaatc bung naaic mbuo hietv nyei, hnoi mbuo hietv gau mv duqv, mv maaih mbiungc. Ih hnoi naaiv buatc hnangv nor yiem yiem, mv baac mv hiuv duqv gorngv maaih mbiungc mv maaih aqv. Naaiv oc, naaiv bung naaic mbuo hietv jienv corc dorh wuom daaih nzunh, yietc aanx cingx nzunh ziangx mingh oc. Ih hnoi naaiv corc an jienv naaiv mv hiuv baac mv duqv mbiungc nor, njang hnoi zuqc nzunh aqv. Lorz gong zoux aqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc, ziux dien bun mbuo mangc nziaauc hnangv. Buangh mbuo mienh muoz da'nyeic norm video, mbuo maaih deix naaic gaax yie mbuo hietv buonc hnangv nor nor, yie ziux bun mbuo mangc hnangv oc.